Unity Factory lapen First Priority Nilip MAC constituency apharman Chokihola Higher Secondary School pathu aklam along mei padopon. Matijong niphai 7 arni anerlo porphai 1 pen lakha 25 Nilip constituency angkang apharman Chokihola Higher Secondary School pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council pen Unit Factory lapen First Priority amei padopon. Bangso amei Nilip local MAC Pabitra Rongpi pen chepahemphupon aluhi sarpo aman pen KAAC Doctor Tuliram Ronghang, Deputy Speaker Doctor Numal Momin chophapon aluhi KAAC Chairman Raju Tisso, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Diphu MLA Bidya Sing Engleng lapen KAAC EM, MAC atum anparta KAAC Board Chairman pen chenglok rong asar kethe keding atum nangchetongdunsi mesen pen pachunpon. Lapen labangso amei along APHLC, Congress lapen song keklembang atum methang asong along che-osi BJP arat chari along keklem kedam kimi lapen KAAC Doctor Tuliram Ronghang aphan ning kangsam kethekdun long ajok bang 200 bangphi atum chingbedun renti. News Desk Report, Time News, Diphu. Merry Christmas to everyone. Kadokave aphan sitame Christmas akardom pipajirlo. Unity, victory and prosperity. Ilitum langdamlo, je Karbi a-Bible along tame, je nangtum langno. Hala ingdengpi along, phli lapen ingdengso along, sirkep lapen krehini along langdamtha. Pensi kachelangji avarsai akar tame halaso ahut longdunpo don marli atum. Don marli atum. Team Karbi Anglong ke, kaita kosonsi Karbi Anglong kedo arat atum rengdok rengdi kedolongji aphan, je heme heme jangre pen chenglok, kadokave ta kosonsi je kerengji avarsai, je government pen Narendra Modi kipi pen halahai scheme an tame kosonsi kapelong-etji ma, kaike tame Team Karbi Anglong ke kamatha don marli atum. Don marli atum, mohet Numal Momin akai ningjelo, Orunodoi kelongle atum penan ari dak chirung. Lasi nangtum matha nangne, Orunodoi 3 non, je moning achiklo ningkan kimi pen ke Orunodoi 3 long-ikpo, hala kelongle an tame, je Pabitra Rongpi akehai pen chingvai chingsai rat halatum, hala kapelong-etji aphan ilitum kabor-iji aphan, ilitum chesikponlo don marli atum. Ningkan isi plengdet pen aphi, nelitum dolong ingpu pangcheng tanglo. Hadak nelitum Deopani pen vangbom ahut, ladak dolong RCC bridge kangpu pen chenglo. Dak hospital ta kimbomlo ingpu pelang, market shed ta kim-ikbomlo, lata de, lata ingpu pelang, kim-ikbomlo nanglangbomlo, lapen ke ko nanglangthulo dak, vangthulo, je ilitum dak school tame, je kuti 1 kali residential school, halaso school account lo ma 6 crore 64 lakhs atangka, kuti 6 lakh 64 atangka a-school tame ilitum nang dak anijok nangsom. Lapen vangbom vangbomsi dolong pen chenglok dak ta ingpuponlo, VDC cha bhavan, laso tame ingpuponlo, mane anijok somponlo, lapen school building tame lakh 1 scheme avepin lang pini dak ke 8 crore angse pini anijok kesom dak ilitum non mei dobom along tame dak ilitum along de upgradation school pu pangrumpet pen haladak SOPD pen ipi kuti 5 le kai school building non pini anijok som-etlo, ningkan isi angbong pen nanglitum dak long-ikpo don marli atum. Angdeng le klemji pu ita inutvet ke klemlo pulote mo pine isi chokchedera ason dokok tahai. Ba krebuplo pulote mo nangkehumdunji abang ave. Sita banghini ba thomasi team pen klemlo pulote lake mo jongsi pine chingkoi duk pusita hala eri nangke-otun pen nangkangthurdunji abang do. Lake Bible alongsi ketoklo, angdengpi phli pen angdengso sirkep pen krehini. Party dak atum pen chenglok penan bang 200, don 200 sose abangphu angphi atum mata neli Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong ahin pen tame alanglitum aphanta kachoro lapen kurvangthu pajir-iklo. Pen chenglok, dolong pen chenglok, kaprek kaprek asai angdeng kapachunji aphan puthot Pobitro Rongpi akehai aphan pehai apot nanglitum aphan Nilip constituency ahavar kedo-an akhei tin lapen adhorom tin aphan ta neli je nanglitum aphan tini un-e pin lapen lakha un-e pin kachoro nanglitum aphan pajirlo don mangle. To Rangsina via Langsomepi. এইটো এটা bridge. Second ব্ৰিজটো ND block to Chokihola High School, তাত এটা। আৰু এটা bridge BBDC road to Phangsirok, এইটো এটা ব্ৰিজ, নতুন ব্ৰিজ হ'ব। আৰু এটা BBDC road to Phangsirok rural via Dhoniram Ingti village, এইটোত আৰু এটা ব্ৰিজ হ'ব। আৰু এটা ব্ৰিজ হ'ব ND block to Chokihola High School। এই ছটা ব্ৰিজ আমি নিলিপ কনষ্টিটুৱেঞ্চি চেংচন কৰিছোঁ আৰু এইটো খুব সোনকালে টেণ্ডাৰ হ'ব, maybe this month inauguration কৰিছোঁ। মোটামুটি 36 ক্ৰ'ৰ, 36 কোটি টকাৰ প্ৰজেক্ট আমি ইয়াত স্কুলৰ, দলঙৰ, ৰাস্তাৰ চব মিলাই পেলাই আমাৰ হৈছে। আৰু তাতকৈ ডাঙৰ কথা, আৰু ছয়টা নতুন ব্ৰিজ আমাৰ ইয়াত চেংচন হৈছে। আজি ইয়াত আমি ফাউণ্ডেশ্যন লে কৰা নাই, খুব সোনকালে before MP election আমি কাম আৰম্ভ কৰিম। এইটোত প্ৰায় 16-17 কোটি টকা, তাৰমানে যদি চোৱা যায় 50 কোটিতকৈ অধিক এই কম সময়তে নিলিপ MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিত কাম হৈ আছে। To Vice Chairman, akehai Bibison Teron, alangliphan si pekponlo. Pini dak kapathu aklam along Nilip constituency arat atum Pobitro Rongpi akehai aphan betai hini a-terms kapehai apot aphrangsi nelitum Team Karbi Anglong ahin pen dak Nilip ahavar atum aphan ning aklong pen kachoro lapen alangtum aphan kurvangthu pajir-iklo. Lapen ke Nilip constituency angkang along akaprek kaprek asai angdeng, kachingthur asai angdeng kapachunji aphan la Pobitro Rongpi akehai kabor-i pen ajok pini RCC bridge tame ingpupon longlo. Lapen hin RCC bridge pen an dak ingpuponlo lapen anijok kesom ta do pen chenglok, school building pen chenglok, akrur angse ECCI scheme si alak ave dak ke. School tame dak non ilitum doprong adim along tame dak upgradation school building tame dak kuti phli do, lapen SOPD pen tame kuti isi atangka do, lasonsi akrur angse, lapen residential school ta dak kimponlo, non anijok somponlo, lata kuti throk ra lakh throk kera phli atangka hala ta pini anijok somponlo. Lason thakthaksi akaprek kaprek asai angdeng do, dak tovar pen chenglok, school building pen chenglok, kejun alang pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng kapachingthurji aphan rat atum aning kehang kedo ajoine si Pobitro Rongpi aphan chukedamtang election ahut ongdung a-vote kipi pen ajoine si pini nelitum lahai asai angdeng keklemponji aphansi Team Karbi Anglong ahin pen kevang. MP si chinipo, ko-an angdeng tong kedone, lasi nangtum, neli abang ta halaso abang ke nangdun longledet, lasi lata chunpo arnisi ke. Ponpo, lapen ke tovar tame sanction ponlo, lapen tender ta kor-etlo, lapen moning pen ke kam chengpo. Nangtum theklongpo ladak Nilip constituency non la second time Pobitro Rongpi aphan Nilip ahavar atum, dak Nilip arat atum alangliphan ongdung a-vote kipi pen kapehai ajoine pen mo theklongpo, sai angdeng isi keklempon, isi keprekjek dak theklongpo. Ahormu abang inquiry koripo, lasi aron ateng pensi klempo. Pon asorkar vangdet pen ilitum ning kangsam lapen rengdok rengni pen kedolong. Lapen Karbi Anglong atok ano setame kepachingthur long. Lake isi manghu meme. Lasi pini labangso amei kebi nangkok ke lahelo. Pini ning kangsam pen kedolongsi pini ilitum ajat akam, ajat asai setame ilitum kepachun longji, ba kepachun unji. Pini Doctor Tuliram sir, alangli kabor-i pen ajok Karbi Anglong atok anu 26 ahomosti along setame ongdung development asai ilitum klempi longlo. Lasi pini Nilip along setame ningkan pho aphrang a-Nilip ahavar lapen non a-Nilip ahavar kachingthur prekpik. Lapen aphrang a-Nilip ahavar lapen non a-Nilip ahavar nangtum chinilo. Ilitum tovar kave, lang kave, current kave, bridge kave, dolong kave, ongdung ilitum along ahomoisa do, kesung do. Setame ilitum kachinghon CEM Doctor Tuliram sir lapen Doctor MLA Mobin akehai pen kabor-i pen lapen Team Karbi Anglong kabor-i pen ajok pini Nilip ahavar setame itum rengdok rengni pen kedolong.